bagai chung chai to kha ang BJP o tongoi chin jati ni bagai dokhani bagai ang samung tangmaya ang regional party o jodi phaika hangkai ani party ni bagai ang samung se tangmano hangkai chung main nokhor mani no samung kaham kai tangmani bagai para develop ni bagai hnai chung busamani kintu sei rokom chung develop khaimiya BJP sarkar o tongoi chung tini nai nekha para o chung regional party sara ok samung tangmaya aboni bagai regional party tui chung samung ma tangkha o samung tangna thantini chung BJP ni samung tangna thangkai chini background nokhor hangkai chung o samung no chung tanglia ang aboni bagai no nokhore phaika BJP ni je tini chini ancholik party ni tini thangai chung samung kaham tangna bagai chung jotna prastab na hoi tini je chung samung tangkha abona ang belai hamjago kintu BJP tongole chung nijini jati nijini dofani bagai kono kok thesa saimaya aboni bagai ani bukhao aram nangjali angoi ani bukha dugmani bagai ang jatini bagai si samung tangmai ang gaw party khai ang tam khainai aboni bagai ang jatini samung dofani kam khainan thang tini ang tini da boroko phai nokhoroi ma phaikya।